Tithokoze Mulungu makamaka chifukwa cha tsiku labwino, tsiku la lero limene watilola kuti tikumana pano tithe kumupembedza iye mu mzimu komanso mu choonadi. Chinthu china chimene mwina kwa nthawi yayitali sichinakhale chunenedwa koma mwina nditengerepo mwayi kuti chithe kunenedwa. Makamaka pamene timakhala tikukonzekera msonkhano umenewu timayembekezera kuti tikhala ndi abale athu ochokera ku America. Koma mwina kwa ena yankho sitinalipeze fa mwina situtha kuwaona kuti kodi chimene chavuta ndi chani kapena chachitika ndi chani. Abale amenewa pamene amakonzekera ulendo wawo kuti atofika kuno mwa masiku akuyandikira anapezeka kuti ali ndi vuto la matenda amene alipo pano a COVID. Ndi anapezeka kuti adwala mpakana anapita kuchipatala ndithu. Ndiye zinakhala zovuta kuti masiku ayandikira atobwera kuno msonkhano takonza kale, msonkhano sungalepherekenso lo zitavuta zitatani, komabe nawonso chifukwa cha zovuta za moyo wawo zalepheretsa kuti adzathe kupezeka kuno. N'chifukwa yake mwina pakati pathu tikuona kuti pamene timalengezetsa, pamene timakambirana, timakamba za abale amenewa koma tsiku lafika anthu sakuoneka chifukwa cha vuto limenelo. Komabe tiyamikire Mulungu kuti makamaka pamene timakhala tikukonzekera msonkhano umenewu unayamba bwino lachisanu kufika tsiku la lero limene tikuyembekezera kuti ukhala ukufika kumapeto. Ndipo pa nthawi ino pamene tikumalizitsa, pamene tikuyamba mapemphero athu a tsiku loyamba la Sabata, ndi chinthu chofunikiranso kwambiri kuti tithe kuphunziraponso pa phunziro lina limene ena tikulidziwanso bwino komanso mwina kwa ena tikulidziwa komabe timakhala ndi mafunso osiyanasiyana amene mwina tiyesere tithandizire kuti tithe kuwayankha. Makamaka ndi phunziro limene tiphunzire ochokera buku la chivumbulutso chapter chake cha 13. Buku limene la chivumbulutso chapter 13 muli zinthu zina zimene ifenso ngati akhristu mwina timakhala ndi mafunso ambiri, timakhala kuti kodi apa amanena chani, kapena timafuna kutanthauzira mwina mumene mwina sizili choncho, komanso ena timayesetsabe ndithu kuti totanthauzira malingana ndi mmene zilili. Pa chivumbulutso chapter chake ya 13 timaonapo kuti pali chinthu chimene anayankhula mulembe wa buku limene lili, zimene amafotokoza zokhudza nambala ina imene imadziwika bwino kuti 666. Nambala imeneyi kwa nthawi yayitali yakhala nambala imene mwina ena sitimadziwanso kuti m'Baibulo ilimo, koma kubwera kwa vuto kapena kwa matenda a COVID inatipangitsa kuti titoyidziwa. Koma pamene timayidziwa, ena tinayidziwa bwino, komanso ena sitinathe kuyidziwa mmene imayenera kuti tiyidziwire. Chifukwa cha chimenecho mu mpingo mwathumu takhala tikugawanikana potanthauzira, takhala tikugawanikana pofuna kufotokoza kuti nambala imeneyi kodi ndi chani. Komanso ena chifukwa cha nambala imeneyi zatipangitsa kuti mwina tiziganizira kuti zijananena za COVID zija zikugwirizana nambala imeneyi. Ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti totenga nthawi imeneyi titophunzira kuchokera buku limene la chivumbulutso chapter chake ya 13. Tisanalowe m'buku limeneli tufuna tiphunzirekaye zinthu zina zimene Baibulo lonse limafotokoza. Koma tisanayambe zofotokoza zimenezi, tipempha owerenga kuti atiwerengere buku la chivumbulutso chapter 1 verse yake ya 1 ndi verse 2. Chivumbulutso chapter 1 verse yake ya 1 anakuwa motere: chivumbulutso cha Yesu Khristu chimene Mulungu anavumbulutsira achionetsera akapolo ake, ndicho chaizi ziyenera kuchitika posachedwa. Ndipo potuma mwa mngelo wake anazimikiritsa izi kwa kapolo wake Yohane, amene anachita umboni za mawu a Mulungu ndi za umboni wa Yesu Khristu, zonse zimene anaziona. Wodala iye amene awerenga ndiyo amene akumva mawu a chinenero nasunga zolengedwa momwemo, pakuti nthawi yayandikira. Apa kunena kuti izi zimene tikuziona m'buku ili zinachokera kwa Mulungu kubwera kwa Yohane, ndipo akufotokoza kunena kuti izi zoti zichitika patapita nthawi yayitali bwanji.
ati sichitika patapita nthawi itali bwa posachedwa. Kodi mawu oti posachedwa amafuna kutanthauza kuti chani? Tangondichotserako mawu oti posachedwa. Okay, mwina munthu ukampeze ndeyo kanene kuti ine ndili ndi njala ku nyumbaku ndetu ufuna mutithandize chakudya. Nde munthu uja anene kuti ndikuthandizani posachedwa koma mungondidikira zaka 4 ndikupatsani. Mawu osachedwa wagwiritsa ntchito bwino walakwitsa ncha? Ngakhale wanena mawu posachedwa koma nthawi imene wanenayo ndi posachedwa sizigwirizana. Chifukwa njalayo ndi yapano ukadikire zaka 4 ukhala uli moyo kuti adzakupatsa chakudyacho sizingatheke. Nde buku ili tikamayiona zimene Yohana akunena nzonena kuti amene akulilandira muzindikirenso chinthu ichi. Kodi buku ili lipo lilemba inde ife tikuphunziramo koma amene amalilandira direct munali inuyo? Nde kuti anthu amene amalilandira amalimva ndi bwino kuti posachedwa. Anthu amene analilandira buku lali moyo? Palibepo amene ali moyo sonse. Koma mlemba kunena kuti zimene ndikufuna zilemba apazi ndikufuna ndikuwuzeni ndi zinthu zoti zichitikapo mpano posachedwa. Ndi zimene akunena. Ndati tikamapita konseku tikamaliphunzira bukuli tizizindikira tizilowa ndi maganizo amenewo kuti akunena kuti izizi zinali zotichitika posachedwa apa. Pamene taona chimenechi chinthu chofunikira kwambiri kuti tilimvetsetse buku la chivumbulutso ndi buku limene linalembedwa mosiyana ndi mabuku ena. Mabuku ena amene timaona amene analemba Paulo nayenso Paulo analemba mabuku ena ndi ovuta komabe zambiri zimene analemba Paulo ndi zopepukako kumvetsa kuposa zimene analemba Yohane buku la chivumbulutso. Ndi akunena kuti pamene amalemba buku la chivumbulutso pali zinthu zina zimene zili zofunikira kuti tilimvetse bwino. Buku la chivumbulutso pali zinthu zambiri zimene anazinena koma pozinena amagwiritsa ntchito manambala. Si chivumbulutso lokha. Mabuku ambirinso m'Baibulo amagwiritsa ntchito manambala ena. Mwachitsanzo tikamaona mabuku la Efeso chapter 4 verse yake 6 amafotokoza kuti Mulungu ndi munga. Ati milungu ilipo inga? Ati Mulungu ndi mungati? Ndi mmodzi. Nthawi ndi nthawi tikamaliona Baibulo lathu wani akupangidwa associate ndi Mulungu kuti Mulungu alipo ngati? Alipo mmodzi. Nde akukamba za Mulungu kukhala mmodzi komanso tikamaona nambala 2 pali mavesi ena amene timapeza nambala 2. Mwachitsanzo Yesu pamene amatumiza ophunzira ake 70 aja. Baibulo limatiuza kuti amayika angatanga? Amayika awiriawiri. Muchicha wa mwathuso kapena muchiyankhulo chathu timafotokoza kuti muwiri mulija? Muwiri mulija? Muli mphamvu eti? Nambala yathunso tikamayiona m'Baibulo lathu imakhala kuipanga associate ndi mphamvu eti? Kuti pamene pali awiri mmakhala kuti mudalirana. Zimene amagwiritsa ntchito Baibulo. Chifukwa akamawuzanso nambala ya 2 akuyigwiritsa ntchito choncho. Tikamawerenga buku la Mateyu chapter 28 verse yake 19 timapezamo kuti ati Mulungu Tate Mwana komanso cha Mzimu atatu. Mulungu Tate Mwana Mzimu pamene akugwiritsa ntchitonso nambala ya 3. Pamene tikupitirira tikaonanso buku la chivumbulutso chapter 7. Buku la chivumbulutso chapter 7 verse 1 anagwiritsa ntchito nambala 4. 4 kapena ngodya zonse. Malemba afotokoza kuti ngodya zonse kapena dziko lonse amagwiritsanso ntchito 4. Pofuna kutiuza kuti ku north, south, east komanso cha west. Imamoti aneneza dziko lonse angogwiritsa ntchito nambala cha 4. Nde manambala amene timapeza m'Baibulo mwathu ali ndi tanthauzo ndithu. Ngati wamisa tanthauzo la nambala potanthauzira vesi imene wapezapo nambalayo ulakwitsanso chifukwa wamisa tanthauzo la nambala ija. Manambala amakhala akupitirirabe. Tikaonanso nambala 5 timapezamo buku ya Daniel chapter 2 Nebukadineza analota maloto. Polota maloto analota maufumu anga. Tikamatanthauzira zokudza mpingo amati maufumu anga 4. Koma ananena kuti padzabwera ufumu wina umene
sudzaonongeka. Maufumu folo wa anthu osaja adzaonongeka, wa Babeloni, wa Midzi ndi Persia, Greek, komanso padzabwera ufumu wa Chiroma. Pamene pabwera ufumu wa Chiroma wa folo, Yesu akunena kuti, Mulungu akunena kuti ndidzakhazika ufumu wanga umene sudzaonongeka. Maufumu folo osaja amakhudza munthu wina aliyense. Ufumu umene Yesu anakhazika umene anafotokozera ngati wa namba 5 umakhudzaso munthu wina aliyense. So tikuonanso kuti 5 iso na Yesu alipo m'Baibulo, ngakhale mwina sitingampeze ngati 5 iyo, koma 5 iyo alipo poona maufumuso amene alipo. Tikamapitirira timapeza ano nambala 6 imene tiyiphunzire kwambiri, koma tiyijowe kaye. Chifukwa phunziro lathu kwambiri lili pamenepo. Tiyisungira kaye 6 tibwera ku 7. Tikamapeza 7 mu buku la chivumbulutso anagwiritsidwaponso ntchito kwambiri. Anafotokozedwa kwambiri, anagwiritsidwa ntchito kwambiri, ndipo buku la chivumbulutso 7 ndiye timampezamo kwambiri. Kuti tiliwerenge tipeze nthawi, tipeza kuti 7 agwiritsidwamo ntchito. Koma pamene akufotokoza monga pamene amalemba makalataja, analembera mipingo inga. Buku la chivumbulutso makalataja analembera mipingo ingati? 7. Mumadzifunsa tifeke chani 7 kuti pala nambala onsewa. 7 imagwiritsidwa ntchito ngati perfect number. Yoti akuphatikiza 3 umulungu ndi 4 dziko lonse akapanga represent 7 perfect number. Ne mipingo yakhala kwamba za 7 koma mu Europe simunali mipingo 7 yokha. Koma uthenga umene uli apapawu unali perfect oti mipingo yonse imagwa mmenemu ndithu. Zovuta za mipingo ina, zabwino zimene mipingo ina imachita, yonseyi imagwa mmenemu. Ndipaka anasunga anagwiritsa ntchito nambala imeneyi pofuna kutanthauza perfect number. Ngati aina 9, 10 kumapita nawo sitingaphunzire manambala onsewa, komabe ndi phunziro loti linapangidwa kale kwa ena amene mwina tinalionapo komanso tikhoza kugawirana pa mapiro pa zonse. Tikaona ngati namba 12 anagwiritsidwanso ntchito m'Baibulo, buku la chivumbulutso anagwiritsa ntchito namba 12 komanso namba 24. 12 tudziwa Yesu anasankha atumwi 12. Yudasi atadzipha mu buku la Machitidwe chapter 1 anabwezerezanso kuti kwanebe nambala imene akufuna. Ana Israeli analipo anga 12. Buku la chivumbulutso imagwiritsa ntchito namba 12, komanso mukapeza pena agwiritsa ntchito namba 24. Monga mukatsegula buku la chivumbulutso chapter 4 verse yake ya 4 mumapeza apo namba 24 momwe mulipeze 12. Afuna kuphatikiza chipangano chakale komanso chatsopano kupanga namba 24. Pamene 12 agwiritsa ntchito ngati complete religion, chipembedzo chokwanira bwino. Ndeti kuona kuti manambala onsewa anagwiritsa ntchito chocho. Tibwerere ku nambala yathu imene tuyifuna kwambiri ndi 6. 7 paja tinati amatanthauza chani kapena amamira chani? Perfect number, complete number. Now, buku la chivumbulutso anagwiritsa 7 komanso anagwiritsa ntchito namba cha 6. 6 tsopano anagwiritsidwa ntchito motere. Pamene 7 ali perfect number, imene ali complete number, 6 amayimira kuti ndi nambala imene sikukwanira paja pa perfect number. Then chifake 6 akupangidwa associate ku chinthu choyipa tsopano. Chifukwa sanafikire pa chinthu chachanicho choyenereracho. Ndipo pamene 6 akugwiritsidwa ntchito, anagwiritsidwa ntchito moteromo. Ndipo pamene tidzipita ku chivumbulutso chapter 13, tidzipita tikudziwa manambala amenewa. Tikudziwa amene anagwiritsidwa ntchito, tikudziwa zimene akutanthauza, tikudziwa kuti tikayipeza kuti ife tigwiritse ntchito motani. Ndiye chinthu chofunikira kwambiri. Tikapita chivumbulutso chapter tisanafika 13 ndi timafika chivumbulutso chapter 12. Chivumbulutso chapter 12 sitingathe kuchiwerenga chonse, koma tiwerenga moduladula kuti tikamvetsetse mu chapter 13 zimene afuna kunena. Mu chapter 12 timapezamo kuti munali nkhondo kapena munali ngati ndewe yapakati pa mzimayi, mwana komanso cha chinjoka. Mzimayi, mwana komanso chinjoka. Pamene anthu zinthu zimenezi zimamenya timadziwa bwino, mwina sitingafotokoze materials koma athiki pofika pano timadziwa zimene Paulo anafotokozera. Tikamawerenga buku la Efeso, Paulo amafotokoza kuti mpingo uli ngati chani kwa Yesu.
mpingo ali ngati mkazi eri. Mpingo ndi mkazi kwa Yesu pamene apereka chitsanzo kuti amuna inu mukondesa akazi anu monga ngati Yesu anakondera cha mpingo wake. Ndati mpingo ndi mkazi. Ndipaka tikabwera buku la Chivumbulutso chapter 12 tikupeza kuti Satana tsopano akulimbana ndi mkazi, akulimbana ndi mpingowo. Chifukwa mpingoyo ndi mkaziyo. Ndati tikuona kuti ndi nkhondo osati ya munthu wamkazi ndi chinjoka kumamenyana. Koma titenge idea imene Paulo anafotokoza kwa Efeso kunena kuti mkazi ndiye mpingowo, ndiye Satana akulimbana ndi mpingowo. Tikamatsika musimo buku la Chivumbulutsochi timapeza tiwerenge buku la Chivumbulutso chapter 12 verse 17. Chivumbulutso chapter 12 verse 17 akulankhula motere: ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi, ndipo chinachoka kunka kuchita nkhondo ndi otsala a mbewu yake, amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu. Akuti chinjoka chinakwiya ndi mkazi, ninachoka kunka kukachita nkhondo ndi otsala a mbewu yake. Kenako verse ikupitiriza kuti amene asunga asunga malamulo a Mulungu. Ngati munthu akunena chinjoka chinakwiya ndi mkaziyo, Satana anafuna kuyesetsa kuti mpingo usakhazikitsidwe polimbana ndi Yesu, kuti Yesu pakaphedwe, poganiza kuti kuphedwa kwa Yesu ndoti mpingo suganizika. Koma kuphedwa kwa Yesu osadziwa kuti Yesu anabwera kudzatifera kale. Ndalala kuti munthu uja wafa, mwana uja wafa, mpingo wakhazikitsidwa kale, ati chinjoka chinakwiya. Kukwiya kwa chinjoka ati chinachita chani tsopano? Ati chinakalimbana nda otsaraja. Taibwerezenso verse. Ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi, ndipo chinachoka kunka kuchita nkhondo ndi otsala a mbewu yake, amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu. Akuti chitaleona kuti chakwiya ndi mkazi, mpingo wakhazikitsidwa ndithu. Chinjoka zimene chinachita chani? Akuti chinapita kukalimbana ndi mbewu ya mkaziyo amene akusunga malamulo, amene ali ndani tsopano? Akhristu tsopano. Chaona kuti chalephera kuti mpingo usakhazikitsidwe, mpingo wakhazikitsidwa. Ndiye tsopano cholinga cha Satana tsopano ndi akalimbana ndi mbewu ya mkaziyo akhristuwo, kumalimbana nawo chifukwa asunga lamulo. Ndiye tikuona kuti mu chapter 12 tikuchoka ndi maganizo amenewa. Satana walimbana ndi mkazi walephera, tsopano pano akulimbana ndi ndani? Ati akulimbana ndi ndani? Osunga malamulo akhristuwo. Chifukwa akudziwa kuti awawa ndikalimbana nawo ndiye kuti ngakhale pali mpingo, koma mpingo udzalephera ndithu chifukwa anthu onsewa akhozotsata inetu. Satana ndi zimene akuona tsopano. Ndiye tikamalowa mu chapter 13 tidziwe kuti tikuchokera ku nkhondo imene Satana akulimbana ndi ndani? Akulimbana ndi ndani Satana? Akhristu. Walimbana ndi mkazi walephera, akulimbana tsopano ndi akhristu. Tilowe mu chapter 13 tsopano kuti tikapitirize kuphunzira phunziro lathu. Mu chapter 13 tiyambire pa verse yake ya 1. Chivumbulutso chapter 13 verse yake yoyamba alankhula motere: ndipo ndinayimira pa mchenga wa nyanja, ndipo ndinaona chirombo chili kutuluka m'nyanja, chakukhala nazo nyanga khumi ndi mitu isanu ndi iwiri, ndi manyanga zake ndwira zachifumu khumi, ndipo mitu pake mayina a mwano. Apa tsopano Yohane akupitiriza akunena kuti ndinayima pa mchenga wa nyanja ndipo ndinaona chirombo. Mwachiona amene akuchifotokozera chirombo chimene anaona? Akunena kuti chirombo chimenechi chinali ndi nyanga zinga? 10 10 akufotokoza choncho. Komanso akuti chirombo chinali ndi mitu inga? Isanu ndi iwiri. Ndi mitu ingati imeneyo? 7. Ndiye ndikufunseni chonchi, alipo amene anaonapo chinthu chimene chili ndi mitu 7? Tinaonapo chinyama chinanga chimene chili ndi mitu 7? Okay, chabwino mwina 7 yachuluka. Angati amene tinaonapo chinyama chimene chili ndi mitu chabwino iwiri?
Urapeza ng'ombe kaya ndi mbuzi ndei kuyenda koma ili ndi mitu iwiri ukhoza utani. Ola munthu atanena kuti ndifuna ndiupatseni ng'ombeyi koma kuyiona kuti ng'ombe ija ili mitu iwiri ndangati amene tikhoza olandira. Komabe akunena kuti izi zimene Yohana anaona chinthu chachoncho. Pitizani pa vesi yake ya 2. Ndipo chirombo chinachionacho chinafanana ndi nyalugwe ndi mapazi ake ngati mapazi a chimbalangondo ndi pakamwa pake ngati pakamwa pa mkango. Ndipo chinjoka chinachipatsa iye mphamvu yake ndi mpando wachifumu wake ndi ulamuliro waukulu. Akufotokoza tsopano kuti chirombocho pena chimaoneka ngati nyalugwe, pena ngati chimbalangondo, komanso ali mapazi ake ngati cha mkango. Mukati muzione zinyama zitatu zonsezi si zinyama zabwino kwenikweni kumbiri yake imene timazidziwira. Koma Yohana akunena kuti chirombo chimene anachionacho chinalinso ndi zinthu ziti zimenezi. Tikhoza kunena kuti chirombo chanji chooneka ngati nyalugwe, ngati chimbalangondo, komanso cha mapazi ngati mkango. Dzina lake labwino chingakhale chirombo chanji dzina lake. Sindikuti tingapeze dzina lake labwino yetu. Komabe ndi chirombo chimene Yohana akunena kuti ichi chimene ndachiona, ichi ndi chimene ndikuchiona, ichi chirombo chodabwitsa, ndi zimene Yohana akunena pa vesi yake ya 3. Ndipo umodzi wa mitu yake unakhala ngati unasilo kufikira imfa, ndipo bala lake lakuimfa lidapola, ndipo dziko lonse linasizwa potsata chirombocho. Akunena kuti chirombochi chinapatsidwa mphamvu ndi njoka pa vesi ya 2 icheni. Koma vesi 3 akunena kuti dziko lonse linazizwa nacho. Aliyense anozizwa nacho ndithu. Chifukwa chinthu chacho chichi sindatichita sunachionepo. Sitinachionepo chinthu chacho chichi. Koma tikumbukire chinthu ichi. Akuti mphamvu yake chirombochi chaitenga kuti. Ati mphamvu yake yaitenga kuti pa vesi 2 pacho. Ati chapereka ndita chinjoka eti. Ndakuti chirombochi chikulandira mphamvu yake kwa chinjoka, ndipo chinjokacho ndi Satana amene akuchipatsa chirombochi mphamvu zimenezo. Koma kwati chirombo chimenechi munthu nkumafunsa nkumati kodi chirombo chanji? Inenso mwina sindingathe kuyankhani koma mwina Baibulo lilithandizira kuti kodi Yohana anaona chirombo chanji ndipo amafuna kutanthauza chani. Tibwerere ku chipangano chakale munthu winanso anaonaponso chirombo chachochi. Tibwereni buku la Daniel chapter 7. Daniel chapter 7. Tibwere buku la Daniel chapter chake cha 7 pa vesi yake ya 2 ndi vesi ya 3. Daniel chapter 7 vesi yake ya 2 alankhula motere. Daniel ananena nati, ndinaona m'masomphenya anga usiku, taonani mphepo zinayi zomlengalenga zinamuka pa nyanja yayikulu. Okay. Apa wagwisa ntchito mawu oti mphepo zinayi. Afuna tanthauza kuti chani? Mbali zonse za dziko eti afuna tanthauza chifukwa wagwisa ntchito mphepo zinayi. Pitiza vesi yake 3. Ndipo zinaluka m'nyanja zirombo zazikulu zinayi zosiyanasiyana. Ndipo akuti chimene anaona mu nyanja matuluka zirombo. Ati zirombo zinga? Ati zirombo zingati? Folo eti? Akutanthauzaso zirombo folo. Pitirizani. Choyamba chinanga mkango, chinali nawo mapiko achiwombanganga, ndi chinapenyera mpaka nthenga zake zinathothoka. Akuti chirombo choyamba chinali ngati cha mkango eti? Chirombo chimene tachiona ku buku la chivumbulutso akuti chinali chimodzi, koma mapazi ake anali ngati mkango, pena chimaoneka ngati cha chimbalangondo, komanso pena chimaoneka ngati cha nyalugwe. Koma Daniel akunena kuti anaona zirombo zinayi folo. Koma chirombo choyamba akuti chinali ngati cha mkango. Chachiwiri pa vesi yake ya 5 ati chinali chachutani. Ndipo taonani chirombo china chachiwiri chikunga chimbalangondo. Akuti chirombo chachiwiri chinali ngati cha chimbalangondo. Chirombo chachitatu chinali chotani pa vesi yake ya 6. Pambuyo pake ndinapenya ndikuona china ngati nyalugwe. Akuti anaona chirombo chachitatu ngati cha nyalugwe.
Timve kuti chilombo cha namba 4 chinali chotani pa vesi yake ya 7. Pambuyo pake ndinaona m'masomphenya a usiku ndikuona chilombo chachinayi choopsa ndicho chochititsa mantha ndi cha mphamvu choopsa chinali nawo mano akulu achitsulo chinalusira ndi kuphwanya ndi kukwendereza chotsala ndi mapazi ake. Okay, chilombo choyamba akunena kuti chinali ngati mkango, chachiwiri ngati chimbalangondo, koma chachitatu ali ngati cha nyalugwe. Pamene chachinayi ali nali chota angofotokoza sakuchifananiza mchinthu, koma angonena kuti ichi chinchoopsa angoterero chifukwa kuti chinali cha mano azitsulo oti chinaponda zilombo zine zonse zija kenako chinatsala chokha. Tapitirizani pa vesi yake ya pa 7 pomwe ngobweresanso ni vesi 7. Pambuyo pake ndinaona m'masomphenya a usiku ndikuona chilombo chachinayi choopsa ndicho chochititsa mantha ndi cha mphamvu choposa chinali nawo mano akulu achitsulo chinalusa ndi kuphwanya ndi kukwendereza chotsala ndi mapazi ake. Chinasiyana ndi zilombo zonse zimachitsogolera ndipo chinali ndi nyanga khumi. Uyuso akubwereza akunena kuti chilombo cha namba 4 sanachitchule dzina, koma wangonena kuti chinalinso ndi nyanga zinga. Ali nyanga zinga. Mukumbukira chilombo chimene anachionanso Yohane buku la chivumbulutso ali ndi nyanganso zinga 10. Nchifukwa chake uyu akunena kuti chilombo cha namba 4 sinnathe kuchitchula dzina chifukwa chinali choopsa. Yohane wanena kuti chilombo cha namba 4 chinali chophatikiza chooneka ngati nyalugwe, chooneka ngati mkango, komanso chooneka ngati cha chimbalangondo. Pophatikiza zilombo zitatu akukapanga kuti akukapangano chilombo cha namba 4 chimene chili choopsa. Ndi zimene akufuna kutanthauzeni. So nchifukwa chilombo cha namba 4 sanachitchule koma wangochipanga describe kapena wangochifotokozera kuti nchoopsa basi. Koma zinazo zimaoneka ngati mkango, nyalugwe, komanso ngati chimbalangondo. Komabe ife chimene tikufuna nchonena kuti kodi zilombozi ndi zichani? Ndi ife chimene tikufuna kwambiri. Tipitizeni buku la Daniel chapter 7 yomweyo pa vesi yake ya 17. Mu vesi yake ya 17 alankhula motere: zilombo zazikulu izi zinayi ndizo maufumu anayi amene adzauka pa dziko lapansi. Daniel akutanthauzira kuti zilombo zimene ndizinena kuti chooneka ngati mkango, chooneka ngati nyalugwe, komanso chooneka ngati chimbalangondo, akuti izizi si zilombo, akuterero. Akuti koma ndicha ali ndicha maufumu. Koma ungofuna ufotokozera ufumu wokuti maufumu anali opsa. Monga ngati timayankhula chonchi. Ndayi zina anthu ena timanena kuti koma munthu uyu osasewera naye kaluluru ameneyi. Timatanthauza cha? Tikamati uyu kaluluru timatanthauza ndi ngochenjerera. Timatanthauza kuti munthu yo kaluludi. Ayi. Daniel akunena kuti zilombo izi ndizikamba pasi si zilombo koma ndi maufumu ndi zimene akunena. Ndakunena kuti ndikuti ufumu oyamba mama katipitiriza polenga vesi yake 23. Mu vesi yake ya 23 alankhula motere: anatero chilombo chachinayi ndicho ufumu wachinayi pa dziko lapansi umene udzasiyana nawo maufumu onse. Okay, akuti chilombo chachinayi ndi ufumu wachinga. Ati chilombo chachinayi chija chooneka ngati nyalugwe, chimbalangondo, komanso ngati mkango, akuti ndi ufumu wachinga wachinayi. Ndi chilombo chichi? Ayi, koma akuti ndi ufumu ndi maufumu. Ndakunena kuti umenewu ndi ufumu wachinga wachinayinso. Ndipo akuti ufumu umenewu udzasiyana ndi maufumu anga ena onse. Chifukwa maufumu ena aja amatha kungooneka ngati mkango, ena ungooneka ngati nyalugwe, ena ungooneka ngati chimbalangondo. Koma ichi chachifolochi inali kuphatikiza kwa maufumu onsewo. Unali ufumu opsa oti wamphamvu ndi chimene afuna kunena.
Pitizani ingoyambiraso verse 23 onde muimalisa. Anatero chilombo chachinayi ndi cha ufumu wachinayi pa dziko lapansi umene udzasiyana nawo mafumu onse nudzalusira kuphwanya nudzalusira dziko lonse lapansi. I think nudzalusira dziko lonse lapansi nudzalipondereza ndi kuphwanya. Akuti ufumu wachifolo udzakhala ndi mphamvu imeneyo. Ndekuti taona kunena kuti zimene Daniel anaona za zilombo, zimene Yohana anaona za zilombo, tizindikire kuti amaona zilombo inde, koma chimene amafuna kutandauza chonena kuti izizi sija koma ndija maufumu. Timadziwa bwino tikamawerenga buku la Daniel, sitingathe kuliwerenga buku limene lonseli, koma amene iwerengapo timadziwa bwino. Ana Israeli anatengedwa kupita ku ukapolo ndi ufumu wa Babeloni. Timadziwa pamene ana Daniel, Meshaki komanso ndi azizake aja kumene kuja atapita kumene kuja, azizake atatu aja anaponyedwa mng'anjo ya moto, ndipo Daniel yekha amene anakaponyedwa mu dzenje la mikango mu ufumu oyamba wa Chibabeloni umene unali ndi mphamvu dziko lonse. Tikawerenga buku la Daniel chapter 5 verse yake ya 30 ndi 31 timapeza kuti pamene Nebukadineza analandidwa ufumu panabwera ufumu wachiwiri wa Midzi ndi Persia. Buku la Daniel chapter 5 verse 30 ndi 31 imatiuza zimenezo. Ndati tikuona kuti chilombo choyamba chapita, chilombo chachiwiri chikubweranso chikulowa. Ufumu wachitatu nawonso sunakhalitseyi, popita pa nthawi nawonso unadzachotsedwa ndi ufumu wina wa Chigiriki. Patapita pamenepo panadzabwera na ufumu wachifolo umene akuti ndi ufumu opsa ujeni, umene timaupeza ufumu wa Chiroma. Ufumu wa Chiroma unali opsa ifo unalinso ndi mphamvu kwambiri, unali wanena kuti waona pamene azawo analakwa nde wakoza polakwa pa zawopo ndipo wakhala wamphamvu. Pamene Yesu amabadwa pa dziko lapansi pano anabadwa nthawi ya ufumu wa Chiroma. Nde Baibulo likufotokoza kuti ufumu wa Chiroma nde unali wa namba 4 ndi umene unali wamphamvu, unali ophatikiza mkango, nyalugwe komanso chimbalangondo umene amapanga ufumu wa chifolo. Ndeti poona zonsezi, ndeti buku la chivumbulutso pamene limalembedwa, Yohane ngati mtumwi mmodzi mwa ophunzira Yesu 12 ali nthawi ya ufumu wa chifolo wa Chiroma uja umene timadziwa bwino nthawi ya ina Caesar imene anachita mpaka na Yesu anaphedwa nthawi imeneyi. Koma ngotsopano zonse tikambapazi tikufuna beti tikafike ku chivumbulutso chapter 13 nambala yathu ija tsopano imene tuyifuna ndithu kwambiri ndi imeneyo. Titsegule buku la chivumbulutso chapter 13 tiyambire pa verse yake ya 16. Chivumbulutso chapter 13 verse yake ya 16 akufotokoza motere: ndipo tichita kuti onse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka, ndi mfulu ndi akapolo alandire chilembo pa dzanja lawo ndi pa mphumi pawo. Apa tayambira pakati koma akamba za ufumu umene Daniel chilombo chimene anachiona chichetu. Ndakunena kuti chilombo chimene chiwaweza chili ndi mphamvu akuti chidzalamulira anthu onse, ayike chilembo pa mphumi pawo komanso ndi pa dzanja pawo. Pitirizani pa verse yake 17. Ndi kuti munthu asakhoze kugula kapena kugulitsa, koma iye yekha wakukhala nacho chilembo ndiwo dzina la chilombo kapena chiwerengero cha dzina lake. Mpaka 18. Pano pali nzeru. Iye ukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chilombocho, pakuti chiwerengero chake ndi cha munthu, ndipo chiwerengero chake ndicho 500, mphambu 50 kunza 5 Akunena kuti chilombo ichi chimene chidzachite ndi zinthu izi. Chidzapalamulira kuti munthu wina aliyense apange zonena kuti alembedwe chilembo pa mphumi komanso pa mkono pake. Koma munthu amene salembetsa
anali sadzaloledwa kugula kapena kuta kugulitsa. Ndipo owerenga tapeza kunena kuti ichi si chilombo koma ndi cha ndi ufumu ere. Ndikuti pamene pali maoti chilombo tichotsepo maoti chilombo tikepo maoti cha ufumu. Ndakunena kuti ufumu uwu sudzalola munthu kugula kapena kugulitsa opanda cha chilembo pa dzanja pake komanso pa mphumi pake. Koma ndi ufumu wa namba 4. Komabe anthu timakhabe ndi mafunso kuti kodi tsopano amafuna abe unena kuti chani? Amafuna kutanthauza chani kuti aliyense adzakhale chilembo pa mphumi komanso pa mkono? Ena mwina tinawetapo ziweto zosiyanasiyana makamaka mwina ng'ombe. Anthu ena amene ali ndi ng'ombe zawo amazidinda manambala. Munaonapo? Amaziotcha pena pake zidinda nambala. Mwinanso munthu kumaganiza kuti ufumu umenewu chimene umachitanso nchiti nchimenecho. Kapena ukamayenda amakulemba nambala pa chipumi. Koma chimene tiyenera kuzindikira ndi chinthu ichi. Izi sizikutanthauza mmene ife tiziganiziramo ayi. Kapena sizili mmene ife tiziganizira kuti zili choncho moyi. Pofuna kumvetsetsa tiyeni tibwere ndi buku la Chipangano chakale, buku la Deuteronomy chapter 6. Deuteronomy chapter 6 verse yake ya 6, 7 ndi 8. Deuteronomy chapter 6 verse yake ya 6 akulankhula motere: ndipo mawu awa ndikuwuza lero azikhala pa mtima panu. Okay, imakayi pompo. Apa pa lamulo lupita kwa ana a Israeli akunena kuti mawu amene ndikuwuzani apawa adzikhala kuti azikhala pa mtima pawo ere. Ndiye ndikufunseni chonchi, amatanthauza kuti mawuwo adzikhala pa mtima pawo apapa? Mmene lili Baibulo lizikhala kuti lili apa? Mukazana amatanthauza kuti cha? Ngati muka chifukwa vesi yuveka mwa straight lwere. Mawu awa adzikhala pa mtima panu, ndiye inu muri ayi sangakhale apapa ere. Ndiye atanthauza chati? Mawu awa muwasunge ndi chimene afuna kutanthauza ere. Koma agwiritsa ntchito mawu awa akhale pacha pa mtima panu. Pitirizani vesiyo. Ndipo muziwaphunzitsa mwachangu kwa ana anu ndi kuwalankhula awa pokhala pansi nyumba zanu, ndipo yenda inu pa njira, ndipo kugona inu pansi. Anena kuti mawu awa mudzayankhula poyenda pa njira, pokhala nyumba mwanu, komanso pogona ere. Akuwuzana Aisraeli kuti asunge lamulo la Mose moteromo. Ndiye nkhani kumanena kuti kodi mwina ukuyenda ndi mwana wako upita kunsika, kaya upita kwina kwake, kaya upaka chinthu china chake. Nthawi iliyonse adzingokhala akambirana za mawuwa? Atanthauza zimenezo? Koma chimene afuna kunena nchonena kuti mawu a Mulungu mudzayankhula pafupi ere, osati nthawi zonse. Koma pafupi mawu a Mulungu mudzayankhula. Kaya pogona nyumba mwanu, mupeze nthawi muyankhule mawu a Mulungu. Kaya poyenda upita kwina kwake, ngati pali poyenera kuti muyankhule mawu a Mulungu, muyankhule mawu a Mulungu. Kaya pokhala pansi nyumba mwanu, mawu a Mulungu ayankhulidwe. Buku la Chivumbulutso lagwiritsa ntchito mawu onena kuti chilembo chake chizakhale pa mphumi komanso pa mkono pano. Amafuna kutanthauza yani poona buku la Deuteronomy imene liphunzira pano? Samadinda chilembo pa mphumi kapena pa mkono. Koma chimene afuna kunena nchonena kuti zimene adziyankhula, zimene adziganiza, zimene adzichita, adzikhala kunena kuti akugwadirabe ufumu wa Chiroma imene amadzitenga ngati mulungu. Tikumbukire bwino ena tikawerenga buku la Daniel, koma mama kazi zake aja Shadrach, Meshaki ndi Abednego anakaponyedwa nganja ya moto fana akanagwadira cha fano ene. Ndakunena kuti inuyo zidzaoneka kuti simugwadira ufumu wa Chiroma ngati simugwadira, ngati simuchita. Ndipo pamene amagwiritsa ntchito kuti pa mkono panu padzakhalanso chidindo, amafuna kunena zochita zanu, zintchito zanu zidzaonetsa kuti mumatsatira ufumu wa Chiroma. Ndipo akagwiritsa ntchito pa mphumi ndi pa mkono, zoyankhula zanu
komanso zochita manja anu, ntchito yanu ndimene amafuna kutanthauza. Munthu amene ali mkhirisitu timamudziwira cha amayenda mkalata ya ubatizo kuti inetu musamango ndiseweretsa ine sine munthu wamba pano timatero, koma timadziwira cha ntchito yake komanso zoyankhula zake. Zimenezo zikutidziwitsa kuti uyu ndi mkhirisitu. Ndawaso akuwauza kunena kuti mchimodzimodzi mudzadziwika pa zoyankhula zanu komanso mudzadziwika pa zintchito zanu. Zintchito zanu ndi zoyankhula zanu zidzadziwitsa kuti inu mumagwadira cha chilombochi kapena ufumuwu. Koma akanena kuti aliyense agwade pano, mukumbukira nkhani ina Shadrach, Meshaki ndi Abednego kwetu anawawuza kuti adzimba chitoliro mmuzinda mweyetu. Akayimba chitoliro aliyense adzigwadira. Anthu amenewo adakana. Zintchito zawo zinaonetsa kuti awa sakugwadira ufumu, sakufuna kutsatira zimene ufumu ukulera. Komabe kwakukulu tufuna tifike pa verse imene timayiphunzira ya 666 chapter chake cha 18 I think imene anafotokoza zimenezo. Muchichewa sizimaveka mwa straightforward choncho kuti 666 kwa chichewa chimatalikitsa kwetu. Koma amafuna kutanthauza kuti lero chani werengani verse iyo. Chivumbulutso chapter 13 verse 18. Pamene pakulankhula motere. Pano pali nzeru. Iyo ukukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chilombocho. Okay. Akuyamba akunena kuti pano pali cha. Ati pano pali cha. Pali nzeru. Iye wakukhala nacho chani tsopano? Chidziwitso. Azindikire izi. Anagwiza ntchito mawu oti okhala nacho chidziwitso amafuna kutanthauza chani? Kamene anagwiza ntchito mawu amene fake cha. Patali kuthekera kuti ena sangazita alibe chani enawo. Alibe ndezipakana pano pali nzeru, iye wakukhala nacho chidziwitso. Amene amalira ndira bukulo. Ibwerezenso timukoyimaliza vesiyo. Pano pali nzeru. Iye wakukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chilombocho. Pakuti chiwerengero chake ndi cha munthu. Akuti iye wakukhala nacho chidziwitso awerengere chiwerengero cha chilombocho. Pakuti akuti ndi cha. Akuti ndi chani chiwerengero cha chilombocho? Ndi nambala ya munthu. Timeka epompo. Kodi mawu munthu ndi anthu zimasiyana bwanji? Ndani amene angatithandizire kuti timve? Akati munthu ndi anthu zimasiyana bwa? Anthu ngambiri. Munthu. Nevesi yagwiritsa ntchito mawu chani? Mmodzi. Akuti ibwerezenso vesiyo. Pano pali nzeru. Iye wakukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chilombocho. Pakuti chiwerengero chake ndi cha munthu. Awerengere chiwerengero cha chilombocho. Koma tichotse mawu cha chilombocho tike mawu cha iwerengani pogwiritsa ntchito mawu aufumu. Pano pali nzeru. Iye wakukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha ufumuwo. Pakuti chiwerengero chake ndi cha munthu. Aura awerengere chiwerengero cha chilombocho kapena chiwerengero cha ufumuwo. Chifukwa chiwerengero chakecho ari nchanda cha munthu. Osati cha anthu. Ndi cha munthu mmodzi. Afuna ruza nyani. Ufumu wina lonse umakhala ndi mfumu. Zingateke ufumu wopanda mfumu? Ndechipaka kunena kuti ufumu umene uwa chilombo choopsachi padzakhala chiwerengero chake ndi cha munthu, padzakhala mfumu. Nde mfumuyo nambala yake ndi 666. Kutanthauza kunena kuti yani ndi nambala imene yulephera kufika pa perfect number. Nde ndi nambala yoyipa. Nde mfumuyo ndi yoyipa, koma si yoyipa kamodzi, ndi yoyipa katatu. Yoyipa level yake yakuyipa mtima ndi level ina, ndi chimene afuna kutiuza. Nde momwe popeza kunena ufumu wa Chiloma, fumu la Chiloma imapha Khristu, sanafuna zinena mwa direct, chifukwa akunena kuti pano pali nzeru, iye okhala nacho chidziwitso adziwe nambalayi. Amene asala Khristu, amene Bible analibe nalo ntchito, amene samadziwa zimene Daniel ananena Daniel chapter 7, akangowerenga chivumbulutso chokha samamva china chilichonse.
zimatengera anthu amene akutsata Yesu kuti alumikize zonsezi. Ndinjipaka kunena kuti iyi ndi nambala ya munthu osati ya anthu. Munthu wake anena ndani? Mfumu ya Chiroma. Samanena inu, samanena ine. Ndipaka kunena kuti mfumuyo chilombocho chidzalamulira kuti wina aliyense ogula kapena ogulitsa akhale chizindikiro kuti azichigwadira. Tikamaona nambala imeneyi, inu ndi ine, sikuti yuri kudza china chilichonse ayi. Ngakhale nthawi zina anthu timakakamira zinthu zoti sizathu ere. Pala anthu ena amati, aha, simaona apa, ndi zizuchitika panozi. Nambala imeneyi ndi ya munthu, si ya anthu. Ndipo ndi ya chilombo kapena ya ufumu imene inali fumu. Ndati tikamaona buku la chivumbulutso lizikhala ndi maganizo amenewo. Kuti inali nambala ya munthu. Ndipo munthuyo wachifumu cha Chiroma. Alipo anthu ena masiku ano amene izi zinavuta kwambiri fo ya vuto limene linalo za COVID. Ena timanena kuti munthu ukabayitsa katemera ndiye kuti za 666. Ena timatero. Ena mpaka pano sitinabayitse fo ya zimenezo. Koma taona tizigwirizana? Mona tizagwirizana kapena? Mona akamba za COVID apa za corona? Mesa ndi nambala yanda ya munthu, si ya anthu, si anunso tisakakamire za inu wake ayi. Koma kuti ndi nambala ya munthu. Ngati munthu angafuna kuti sangafuna kubayitsa katemera wa COVID, asanene kuti Baibulo linaletsa. Baibulo silinaletse. Koma iweyo ngati sukufuna usabayitse pa zifukwa zako ere. Kuti naye ndasankha kuti sindufuna. Koma osati udziti ndi za 666 ananena zija. Ukatero ndi urula kuitsa. Koma ngati sukufuna kubayitsa, usabayitse pa zifukwa zako iweyo. Kuti ungoona kuti ine sindufuna. Ngirisiru wina yesa akozobayitsa ngati afuna. Komanso ngati sukufuna pa zifukwa zako okozosara usabayitsa. Koma zigwirizana ngati ndi apapo. Sizigwirizana ayi. Tinavapo kuti mipingo ina anthu amene anabayitsa amauza kuti alape ifo achimwa. Aphwanya lamulo liti? Ayi. Sanaphwanya lamulo lina lililonse. Koma ngati munthu sakufuna asankhe pa zifukwa zake. Komanso ngati akufuna asankhenso pa zifukwa zake. Tikatero ndi kuti tidzakhala kuti tiupanga chiganizo cholondola. Koma si chinthu cholondola kuti munthu anene kuti 66 wapa chivumbulutso agwirizana ndi ife. Mukakumbukira chivumbulutso chapter 1 verse 1 and 2 mpaka verse yake 3 ananena kuti izi zichitika posachedwa apa. Kuchokera nthawi imene buku limene linalembedwa kufika lero pafupifupi zaka 2000 zakwana. Pafupifupi. Posachedwa apo nepa mpati. Zaka 2000 ayi. Amene anazilandira buku limeneli, anazimvetsetsa, anadziwa kuti nambala iyi tuyimira mfumu ya Chiroma. Ndipo mfumu ya Chiroma zonse zinatha. Lero kulibenso zinthu ngati zimenezo. So ndi yofunikira kuti ife ngati akhristu timvetsetse mawu a Mulungu, timvetsetse zimene Mulungu akunena, timvetsetse za nambala imeneyi. Kuti pamene tizikhala tubwerera m'madera mwathu magome mwathu mosiyanasiyana, tisakasokoneze, tisakatanthauzire molakwika. Chifukwa nambala imeneyi ndi nambala ya munthu ndithu, si nambala ya anthu. Ndi nambala ya chilombo cha Chiroma. Naonanso ndi chinthu yofunikira kuti tsiku lalero pamene takumana pano, titokhalanso ndi nthawi imeneyi, titophunzirapo kuchokera buku la chivumbulutso chapter chake cha 13. Ndi kuberi zimene taphunzirapa zikhala zotithandiza, zikhala zoti tikaphunzitsanso anthu ena. Komanso ife ainu ake zikhala zonena kuti zatithandizira kwambiri. Chifukwa ichi chiwetenera kuti timvetsetse. Tikatero ndiye kuti moyo wathu wauzimu ukhala ukukula, tikhala tikusintha, tikhala kuti mpingonso nawo ukukula makamaka pamene timvetsetsa mawu a Mulungu. Titokoze Mulungu makamaka ifo chotilola kutokhala ndi nthawi imeneyi kuti tophunzira imene uchokera buku la chivumbulutso chapter chake cha 13. Mulungu adalitse tonse. Amen.
tanditengere foni.